Ura. Ah, tiba-tiba ke babada. Ya, risti ba ola. Ina ci. Fas ba. Tiba ke babada ke. Hana tiba ke babaku. Ha? No, no ibe khöu kariho. Masila. Oh, bali yo. Ya, ada. Apa kan atena? Lö, wacu aku do kuno noa, itu ba ke baba. Yo aya ita ke. Masila wacu noa. Meat. Ana buka ke bapa mula tura. Apa se, apa ka dana atena? Lö tiba ke baba. Lawe, au khö naci. Ha? Naci no, eh. Eh, yang tete mali dah. Apa? Oh, amaku dah ke, Pak. He, kada naci no. Mesti aku ini, nah. Apa kada naci no? Tiba ke baba. Apa kada nanya? Aku trono, wa budak tau. Pada dah ke, Pak. Tiba ke baba, ha? Pada dah ke, Pak. Mana tiba ke baba? Eh, ceno baba doa. Oh, doa. Tiba ke baba. Tiba ke baba. Wono ke baba tiba ke baba. Nama ko bono ro. Naris.